Wel, am ein galwad heno, i ni'n troi at lyfr y datguddiad, pennod 5, adnod 12, teilwng yw'r oen a laddwyd, i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen, y bo'r mawl, yr anrhydedd, yr gogoniant a'r nerth, beth fythoedd. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl yna nawr, ac addoli ymhellach gyda'r emyn cyntaf heno. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. Wel, ein darlleniad ni heno yw llythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 14, a darllen pennod 14, a just y paragraff cyntaf wedyn o bennod 15. Derbyniwch i'ch plith
unrhyw un sy'n wan i ffydd, ond nid mwyn codi dadleuon. Mae gan ambell un ddigon o ffydd i fwyta pob peth, ond mae un arall gan fod i ffydd yn wan, neu mor wan, yn bwyta llysiau yn unig. Rhaid i'r sawl sy'n bwyta popeth beidio a bychanu y sawl sy'n ymwrthod. A rhaid i'r sawl sy'n ymwrthod beidio a barnu y sawl sy'n bwyta, oherwydd y mae Duw wedi ei dderbyn. Pwy wyt ti i fod yn barnu gwas rhywun arall? Gan y meistr mae'r hawl i benderfynu a yw rhywun yn sefyll neu yn syrthio. A sefyll a wna oherwydd y mae'r meistr yn abl i beri i rywun sefyll. Mae ambell un yn ystyried un dydd yn well na'r llall, ac un arall yn ei ystyried i gyd yn gyfartal. Rhaid i'r naill a'r llall fod yn gwbl argoeddiedig yn ei meddyliau ei hunain. A mae'r sawl sy'n cadw'r dydd yn ei gadw gogoniant yr arglwydd, a'r sawl sy'n bwyta pob peth yn gwneud hynny gogoniant yr arglwydd, oherwydd y mae'n rhoi diolch i Dduw. Ac y mae'r un sy'n ymwrthod yn ymwrthod gogoniant yr arglwydd, y mae'n rhoi diolch i Dduw. Oherwydd nid oes neb ohonom yn byw nac yn marw i ni'n hunain. Os byw yr ydym, i'r arglwydd yr ydym yn byw. Ac os marw, i'r arglwydd yr ydym yn marw. Pryn bynnag ai byw ai marw yr ydym, eiddo'r arglwydd ydym. Oherwydd pwrpas Crist wrth farw a dod yn fyw, oedd bod yn arglwydd ar y meirw a'r byw. Pam yr wyt ti yn barnu rhywun arall? A thithau pam yr wyt yn bychanu rhywun arall? Oherwydd bydd rhaid i ni bob un sefyll ger bron brawdle Duw. Fel y mae'n ysgrifenedig cyn wired am bod i yn fyw, medd yr arglwydd, i mi y bydd pob glin yn plygu, a phob tafod yn moliannu neu'n cyffesu Duw. Am hynny bydd rhaid i bob un ohonom roi cyfrif amdano ni'n hunain i Dduw. Felly, peidiwn mwyach a barnu yn gilydd, yn hytrach dyfarnwch nad oes neb i roi achlysur i rywun arall gwympo neu faglu. Mi o'n i sicrwydd yn yr arglwydd Iesu nad oes dim yn aflan ohono ei hun, ond i rywun sy'n ystyried rhywbeth yn aflan, y mae'r peth hwnnw yn aflan. Ac felly, os yw'r math o fwyd yr wyt ti yn ei fwyta yn achos gofid i arall, nid wyt ti mwyach yn ymddwyn yn ôl gofynion cariad. Paid â dwyn i ddistryw a thfwyd unrhyw un y bu Crist farw drosto. Peidiwch a gadael i'r peth sy'n dda yn eich golwg gael gair drwg. Nid bwyta a gyfed yw teyrnas Dduw, ond cyfiawnder a heddwch a llawenydd yn yr ysbryd glân. Y mae sawl sy'n gwasanaethu Crist yn y modd hwn yn dderbyniol gan Dduw ac yn gymeradwy gan bawb. Felly, gadewch i ni geisio'r pethau sy'n arwain i heddwch ac yn adeiladu perthynas gadarn a'n gilydd. Peidiwch â thynnu i lawr o achos bwyd yr hyn a wnaeth Duw, a mae pob bwyd yn lân, ond y mae'n beth drwg i rywun fwyta a thrwy hynny beri cwymp i rywun arall. Y peth iawn yw peidio â bwyta cig, na gyfed gwin, na gwneud dim all beri i rywun arall gwympo. Cadw dy ffydd yn hyn o beth rhyngo ti a Duw. Dedwydd yw'r sawl nad yw'n ei gollfarnu ei hun yn yr hyn y mae'n ei gymeradwyo. Ond os bydd rhywun gweithaf ei amheuon yn bwyta popeth, y mae wedi ei gollfarnu, oherwydd nid o ffydd y bydd yn gweithredu. Ac y mae popeth nad yw'n tarddu o ffydd yn bechod. Mae'n ddyletswydd arno ni rhai cryf, gario gwendidau rhai sy'n eiddyl eu cydwybod, a pheidio am plesio ein hunain.
Mae bob un ohonom i blesio ein cymydog gan anelu at yr hyn sydd dda adeiladu ein gilydd. Oherwydd nid ei blesio ei hun a wnaeth Crist i'r gwrthwyneb, fel y mae'n ysgrifenedig, a mae gwaradwydd y rhai oedd yn dywaradwyddo di wedi syrthio arnaf fi. Ac fe ysgrifennwyd yr ysgrythurau gynt mwyn ein dysgu ni, mwyn i ni, trwy ddyfal barhad, a thrwy ei hanogaeth hwy, ddal ein gafael yn ein gobaith. A rhodded Duw ffynhonnell pob dyfal barhad ac anogaeth, i chi fod yn gytun eich meddwl ymhlith eich gilydd, yn ôl ewyllys Crist Iesu. Mwyn i chwi yn unfryd ac yn unllais ogoneddu Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Bydd ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni gydweddio. I ni diolch eto am gael dod gadfron arglwydd yn enw ac yn haeddiant ac yn nghyfiawnder Iesu Grist. Unwaith eto, i ni'n dod yn troi ata ti, gyda diolch o arglwydd. I ni'n dod ar ddydd yr arglwydd, dydd yr atgyfodiad, dydd buddugoliaeth Iesu Grist, dros y gelynion mawr, dros Satan a phechod, marwolaeth ac uffern. Diolch bod yr Iesu yn fuddigol a bod yr Iesu yn fyw. Ac o arglwydd diolch trwyddo fi bod i ni obaith byw a bywyd tragwyddo. Felly arglwydd i ni'n diolch ar y dydd hwn bod ni'n cael dod nawr ger dy fron fel dy bobl ac fel dy blant. I ni'n gallu dweud ein tad yr hwn oed yn y nefoedd. I ni diolch mai trwy'r Efengil i ni'n gallu dweud hynny, trwy i ni gael gras i dderbyn y gair a wneithbwyd yn gnawd. Pwy bynnag sy'n ei dderbyn ef, mae'n cael yr hawl, mae nhw'n cael yr hawl i fod yn blant i Dduw. Wedi ei geni, nid o waed nac o ewyllys gŵr, ond o Dduw. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr Efengil sydd wedi dod â ni o fod yn bell i fod yn agos, o fod yn ddiarth i fod yn blant, o fod yn rebels, yn wrthryfelwyr, i fod yn etifeddion, cyfoeth Duw a bywyd tragwyddol. O arglwydd i ni'n diolch i ti. I ni'n diolch bod ni'n gallu dod nawr fel dy blant, fel dy bobl, at ein tad yn y nef. Diolch bod ni'n gallu dod yn hyderus at orsedd gras. Diolch bod ni'n gallu siarad yn rhydd ger bron ein tad nefol. Diolch arglwydd trwy Iesu Grist. Diolch bod y llen y deml wedi cael ei rwygo a bod ni'n cael dod i'th bresenoldeb sanctaidd a cael trigaredd a gras o arglwydd. O, i ni'n diolch. I ni'n diolch am dy drigaredd. Diolch bod ti'n drigarog a graslon o arglwydd, yn hwyrfydig o ddig ac yn fawr o drigarogrwydd. Diolch o arglwydd ein Duw bod ti ddim yn ymwneud â ni yn ôl beth i ni'n haeddu. Diolch, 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 bod ti'n llawn trigaredd o arglwydd, a nawr bod ti'n ein derbyn ni ac yn ein bendithio ni ac yn ymwneud â ni yn ôl haeddiant rhywun arall, nid yn haeddiant ni sydd gyda ni, ond haeddiant Iesu Grist. Diolch o arglwydd bod ni'n cael gras yn Iesu Grist. Diolch bod wedi dod o'r nef, fel glywson ni bore yma, i'w offrymu ei hun dros ein pechodau ni, i ddelio a phechod o arglwydd, i'n cymodi ni gyda Duw. Diolch bod wedi cliro'r ffordd i gyd, bod wedi codi pont, fel trwyddo fe, i ni'n cael bywyd, i ni'n cael gras, i ni wedi cael gras i edifarhau, i ni wedi cael gras i gredu yn yr arglwydd Iesu, oherwydd ei waith ef. O, diolch arglwydd, a helpa ni gofio bod ni'n blant trigaredd i ni, a phlant gras, a bod ni'n byw ar haeddiant a chyfiawnder Iesu Grist. Felly cadw ni'n ostyngedig ar dyfrondi o arglwydd, ac yn wylaidd yn ein ffordd ni o fyw gyda'n gilydd, o asanaethu'n gilydd ac o dystiolaethu ger bron eraill hefyd. Plis cadw ni yn ostyngedig arglwydd. Cadw ni rhag balchder
balchder ysbrydol o arglwydd, anghofio ein hunain, anghofio pwy 'y ni, anghofio beth wyt ti wedi wneud ac yn wneud drosom ni arglwydd. Helpa ni os gweli di'n dda. A nawr arglwydd i ni yn diolch am cael bod yn yr oedfa yma ac ni'n gweddio deled y deyrnas a gwneler dy ewyllus a gogonedder dy enw di. Dyna ni'n dymuno heno yn yr oedfa, dyna ni'n dymuno yn ein bywydau arglwydd, dyna ni'n gweddio amdano i ogoneddu, sancteiddio dy enw di o arglwydd. Dy berson di wrth gwrs, mae dy enw di'n cyfleu pwy wyt ti. Dy fod ti'n holl a lluog. A diolch mae dyna'n gobaith ni ym mhob sefyllfa. Pob sefyllfa, bod y Duw holl a lluog gyda ni. I ni'n annalluog. I ni'n frau iawn, yn fregus iawn. Ond wyt ti ddim. Wyt ti'n holl a lluog. A ti yw ein tad ni. A ti yw ein Duw ni. Diolch arglwydd, bod ti'n holl bresennol. Wyt ti'n gweld ein sefyllfa ni heno. Ti'n gweld ein bywydau personol ni. Ti'n gweld ein heglwys ni. Ti'n ymwybodol ohono ni. Ac mi wyt ti gyda ni. O, i ni'n diolch arglwydd. Bod y enw di yn cyfleu pwy wyt ti. Y dwyf, yr hwn y dwyf, y tragwyddol ddiw, sy'n ddi-gyfnewid. Diolch, i ni wedi cael ein galw i'r dyddiau i ni'n byw ynddyn nhw. A'r un wyt ti ar gyfer y dydd hwn. Helpa ni arglwydd i beidio dymuno bod ni'n byw mewn oes arall. Dyma'n dydd ni. A ti yw ein Duw ni. A diolch bod ti yr un o hyd. Yr un yn dy allu, yr un yn dy ras, yr un yn dy gariad, yr un yn dy wirionedd, yr un o hyd. Ac i ni'n diolch am hynny. Felly, ni eisiau gogoneddu dy enw o arglwydd, a ni eisiau gweld y deyrnas di'n dod. Ni eisiau gweld y deyrnas di'n dod yn ein bywydau ni arglwydd, bod ti'n teyrnasu yn llwyrach arno ni, bod ti'n teyrnasu arno ni fel eglwys o arglwydd, ar ein meddyliau, ar ein gweithredoedd, ar ein calonau ni, anserchiadau ni arglwydd, bod ti'n teyrnasu. Ac bod y deyrnas di hefyd yn dod yn y byd yma o arglwydd wrth i ragor i ddod i blygu glin i Iesu Grist. O arglwydd, i ni'n gweddio dros hyn arglwydd i ti alw eto. Ffyrddiannau ar dy ôl. I ni'n credu bod rhagor i ddod. I ni'n credu bod rhagor i ddod yn ein cylch ni fan hyn, i gredu yno ti. I ni'n gwybod pwy yw nhw, wrth gwrs, wyt ti'n gwybod. A helpa ni hau yr had arglwydd yn ffyddlon. Helpa ni yn y tymor newydd yma i barhau gyda'r plant, gyda'r ei hun yn y bore coffi, gyda'r plant bach yn y pili pala, gyda'r ysgolion, a gyda'r cyfleoedd eraill i ni'n cael, a cyfleoedd personol i ni'n cael hefyd. Nertha ni hau yr had arglwydd, gyda'r bwriad bod y deyrnas di yn dod. Bod pobl yn dod dan da'r glwyddiaeth di o arglwydd. Achos mae'n dod ar fath fendith. Mae'n dod ar fath fywyd i fod dan ar glwyddiaeth Duw, dan ar glwyddiaeth Iesu Grist. Os ef e caiff ei le, daw y ddeiar fel yn e. Ac o arglwydd yna i ni eisiau. Ac felly arglwydd ni'n diolch i ti am ein bara beunyddiol, diolch am dy ffyddlondeb, di ben draw tuag ato ni. O, diolch arglwydd. Mae dy gynhaliaeth di'n rhyfeddol, ac i ni'n diolch. O'r eiliad gawson ni'n geni, ti di cynnal pob angerdd o arglwydd, ti di cynnal ein bywyd ni gyd. I ni'n diolch yn fawr. Ac o arglwydd diolch am faddeuant hefyd. I ni angen maddeuant bob dydd, fel ni angen bara bob dydd. Ac i ni'n byw arno fe, ac i ni'n gofyn i ti faddau ni yn pechodau arglwydd, fel i ni wedi maddau i'r rhai a bechodd yn ein herbyn ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch am faddeuant rhad, maddeuant drud trwy waed y groes. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti'n cadw ni, rhaid yn harwain i brofedigaeth i ni'n gweddio, temptasiynau, does dim rhaid i ni'n fynd iddyn nhw, cadw ni draw arglwydd. Cadw ni yn brysur mewn pethau da, yng ngwaith yr arglwydd ac mewn pethau yn ôl ein dyletswydd bob dydd, ein gwaith, yn galwadau wrth gwrs. Cadw ni gyda phethau da, bod ein dwylo ni'n brysur o arglwydd, bod dim lle i'r diafol i afel ynddo ni. Cadw ni rhag yr un drwg i ni'n gweddio. Cadw ni rhag pechod.
I ni'n ymbil arglwydd. I ni'n gwybod pa mor hawdd mae rhai'n syrthio, ac gallen ni fod gyda nhw, felly cadw ni. Cadw'n golwg ni ar yr arglwydd Iesu, ni'n gweddio. Ac o arglwydd, i ni'n diolch eto am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni'n mynd i gofio amdano fe. Diolch am y cymyn arglwydd. Diolch yn dy ddoethineb mawr bod ti wedi trefnu hyn ar ein cyfer ni a'i orchymyn i ni ei weld ei yn gyson, yn rhoi ei hun drosom ni. Diolch arglwydd. I ni'n profi canlyniadau adda, gyda marwolaeth wrth gwrs a phechod. Ond diolch bod Iesu wedi dod a wedi cysylltu hunan gyda canlyniadau pechod adda hefyd. Yn wirfoddol sy'n dewis dyn ni, ond mae wedi dewis dod yn ddyn, mae wedi dewis dod i gymryd pechod arno fe ei hunan. Mae wedi dewis dod nid yw wasanaethu ond i wasanaethu a rhoi ei einioes yn brydwerth. O, diolch. Diolch bod wedi dod i bwrpas arbennig wrth ddod i'r byd yma, bod wedi cael corff i bwrpas arbennig, sef i fod yn aberth ac yn offrwm dros ein pechodau ni. Gwna ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Llanw ni a dy gariad o arglwydd ac o rho ras i ni yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Bywhad o waith i ni'n gweddio yn ein plith ni. Helpa ni eto i ni'n gweddio gyda'n gweddiau wythnos hyn. O arglwydd i ni'n dod achos bod angen dy fendith di arno ni. I ni'n galw amdano fe fel dy bobl. Ac o helpa ni i alw arno ti gyda'n gilydd arglwydd. A disgwyl wrtho ti. Diolch na chawn ni byth yn siomi wrth bwyso a disgwyl wrtho ti. Cofio am y rhai sy'n mewn anghenion o arglwydd, y rhai sy'n mewn cartre, y rhai sy'n gartre, cysylltiadau ni yn yr ysbyty, ni'n wynebu triniaethau a gwendidau, cynnal ni arglwydd, helpa ni fod yn fendith i eraill, a cynnal dy blant ym mhob man, ym mhob sefyllfa. Derbyn ni nawr o arglwydd yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr ail emyn gyda'n gilydd, y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisio i braidd trwy'r erchu llanial mawr.
Wel, gawn ni droi ein sylw ni nawr nôl at llythyr at yr Rufeiniaid a phennod 15 a'r paragraff cyntaf yma. Mae'n ddyletswydd arno ni y rhai cryf i ddwyn neu gario yn well na goddau, gwendidau'r rhai sy'n eiddil eu cydwybod a pheidio am plesio ein hunain. Mae pob un ohonom i blesio ein cymydog gan anelu at yr hyn sydd dda adeiladu ein gilydd. Oherwydd nid ei blesio ei hun a wnaeth Crist i'r gwrthwyneb, fel y mae'n ysgrifenedig, y mae gwaradwyd y rhai oedd yn dywaradwyddo di wedi syrthio arna fi. Ac fe ysgrifennwyd yr ysgrythurau gynt mwyn ein dysgu ni, mwyn i ni, trwy ddyfalbarhad a thrwy ei hanogaeth hwy, ddal ein gafael yn ein gobaith. A rhoddau Duw ffynhonnell pob dyfalbarhad ac hanogaeth i chi fod yn gytun eich meddwl ymhlith eich gilydd yn ôl ewyllys Crist Iesu, mwyn i chi yn unfryd ac yn unllais o gwneddu Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wel, wrth i ni droi at y darn yma nawr, ar un pryd i ni'n paratoi ein hunain i ddod at y cymundeb nes ymlaen, mae mor bwysig, mae'n dra phwysig, fel mae'r arglwydd wedi trefnu ar ein cyfer ni, i gael ein hatgoffa o aberth Iesu Grist yn gyson. Mae'r arglwydd wedi trefnu yr ordyn had ar ein cyfer ni, mae'n un o'r moddion gras. Cofio ei ddarostyngiad, cofio ei fod yn gyfoethog wedi dod yn dlawd ei mwyn ni. I'n gwneud ni'n gyfoethog ynddo fe. Cofio iddo fe dderbyn baich ein pechod ni arno fe ei hunan. A beth oedd hynny yn ei olygu? Gwrthryfel ein pechod ni a heno gwaradwydd ein pechod ni. Newn ni edrych yn bach ar beth mae hwnna'n feddwl. Cofio ei gariad. Pam oedd e'n dod? Cofio ei ras. Cofio beth mae wedi cyflawni yn dod ac yn marw drosom ni. Mwyn ein cyfiawnhau ni, a'n hachub ni, a rhoi ni fywyd tregwyddol. Mae gyd yn canoli ar Iesu Grist ac ar y groes. Mae mor bwysig yn gyson i gofio, yn gyson, fel i ni'n cael ein galw at fwrdd yr arglwydd. A hefyd, i ni'n gweld siwd ddyle hyn yn effeithio ni wedyn yn y ffordd i ni'n byw hefyd. Ein buchedd ni, ein ffordd o fyw y bob dydd yn ymarferol. Siwd mae'r groes yn effeithio y ffordd i ni fel Cristnogion, fel cyd-aelodau, yn trin ein gilydd yn eglwys Iesu Grist. A dyma'r cyd-destun sydd gyda ni fan hyn, yn y rhan yma heno. Mae'n bwysig i ddechrau falle, i gael ein atgoffa o un adnod, Marc 10, 40 a 5. Gyda hwnna yw'r cyntaf. Oherwydd mab y dyn yntau, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Nid i gael unrhyw beth daeth Iesu Grist ac aeth i'r groes, ond i roi ei hunan, rhoi ei einioes, alle fe ddim roi mwy. Gall Duw ddim roi mwy i ni na mae wedi roi yn barod. Mae wedi roi ei unig anedig fab. A mae'r arglwydd Iesu wedi rhoi ei einioes, y cwbl, yn brydwerth dros lawer. Wel nawr te, 3 peth heno wrth edrych ar y paragraff yma. Dim yn fanwl, mae rhaid fi gyfadde, mae'n rhy hir i hynny. Cyd-destun, cyfrifoldeb y cryf, a canlyniadau. So, cyd-destun, cyfrifoldeb y cryf a canlyniadau, tair heno gyda'n gilydd. Cyd-destun, fel o'ch chi'n gweld, fel o'ch chi wedi sylwi, wrth gwrs, oedd y darlleniad heno'n dechrau ar ddechrau pennod 14 ac yn mynd mlaen i'r paragraff cyntaf yn 15. A fel yna dyle fe fod mewn gwirionedd, mae'r penodau yn help, wrth gwrs, yn help mawr i ni. Mae'n wedi cael ei roi wedyn paragraffau sydd yn y gwreiddiol, yn y llawysgrifau gwreiddiol, dim ond paragraffs, does dim penodau.
Maen nhw'n help, ond fan hyn, dyw e ddim wir yn help achos mae'n torri ar draws rhediad y cyfam i gyd o 14 i 15:6. Felly, beth sy'n cael ei drafod fan hyn? Trafod y gwahaniaethau cydwybod ymhlith Cristnogion a'r faterion sydd ddim o'r pwys cyntaf yn ymwneud â'r Efengyl. So dyna beth mae'n trafod, a mae'n rhywbeth ymarferol iawn. Okay? Gwahaniaethau yn ein cydwybod ni, beth sy'n pigo, beth sy'n poeni cydwybod rhywun, y gair Saesneg yw scruple. Pain of conscience yw e, beth sy'n pigo cydwybod. Iawn? A mae hwnna ynglyn â pethau, neu esbonio beth nawr, nid y prif bethau ynglyn â'r Efengyl, na dim byd fel yna, pethau eraill, a mae'n gallu creu tensiwn ymarferol rhwng Cristnogion. A felly mae'n delio gyda hwnna, oedd e'n berthnasol yn amser y Testament Newydd, a gallwch chi fentro bod e'n berthnasol o hyd, heddi i ni wrth gwrs. A beth sydd yn ddiddorol ac yn bwysig, mae yr Apostol Paul yn delio gyda hyn, mae'n rhoi cynghorion, mae'n rhoi rheolau, mae'n rhoi resymau, ond y prif beth mae'n defnyddio fel help yw croes Iesu Grist. Mae e yn berthnasol ac yn help gyda phethau ymarferol yn ein hagwedd ni o ymwneud â thrin ein gilydd. Ac dyna pam ni'n dod ato fe heno fel paratwad at y cymundeb. Reit, pethau nawr te, nad yw'r Beibl ddim yn ei gwahardd nhw. Ni ddim yn sôn am pechodau, a pechod i fod i bigo cydwybod, a ni'n edifarhau amdano fe'n syth. Nid dyna beth ni'n sôn amdano fe. Ni'n sôn am bethau sydd ddim yn cael ei gwahardd, band, yn benodol gan y Beibl. So, fel falle bod chi wedi codi yn y pennod 14, dau beth sy'n cael ei nodi. Cig wedi cael ei offrymu i eilinod a gwyliau Iddewig, dyddiau gwyl Iddewig, okay? Dyddiau crefyddol. So, i rai, oedd bwyta cig, mae fel cig halal i ni heddi, yn y broses o baratoi'r cig, mae yna weddi yn cael ei roi i ryw dduw. Okay? Mae'r un peth yn digwydd gyda halal, wel, oedd e'n digwydd, wrth gwrs, yn amser y Testament Newydd i dduwiau paganaidd. Nawr, i rai, oedd hwnna yn gwneud y cig yn aflan. Ac oedd e'n poeni cydwybod nhw'n fawr i fwyta'r cig nhw. I rywun arall, fel mae Paul yn cydnabod mewn gwirionedd, wel, dos dim Duw arall mewn gwirionedd, dos dim Duw, ond y gwir dduw. Felly, gwacter yw'r weddi, gwacter yw hwnna i gyd. So, sy'n byd yn bod ar y cig, mae'r cig yn iawn. A i lawer wedyn, oedd eu cydwybod nhw'n glir, a nhw'n bita'r cig. Okay? So, oedd un yn cael ei bigo yn ei cydwybod, a llall a cydwybod clir. Ond mae hwnna'n creu tensiwn. Okay? Yn creu tensiwn. Wedyn, dyddiau crefyddol, dyddiau o'r calendar, nid dydd yr arglwydd nawr, dyddiau eraill crefyddol o'r calendar Iddewig. Dwedwch, os ych chi'n eisiau meddwl amdano fe fel heddi nawr, dwedwch bod ni'n cynnal oedfa'r ddydd Nadolig. Bydde rhai yn gweud, bydde'n tadau ni, oedd yn tadau ni ddim yn tueddu i wneud hynny. Ond mae'n cadw dydd Nadolig, achos does dim byd yn y Beibl ynglyn â cadw dydd Nadolig. Y Sul yw'r dydd i ni, ond wrth gwrs, does dim byd yn bod. Dwi ddim yn cael ei wachod, dwi'n yn wrong yn yr ystyr hynny, dwi'n yn bechod, a wedyn ni, dyna fe. Oedd rhai yn cadw rhai dyddiau, achos ydi cefndir nhw gyda Iddewiaeth, rhai ddim yn cadw'r dyddiau yna. Eto, yn gallu creu tensiwn. Okay? So, beth bydde fe heddi te? Pwy fath o beth ni'n sôn am heddi? Alcohol falle? Bydd rhai ddim yn yfed dim alcohol o gwbl? Bydd rhai yn yfed chydig iawn?
O fewn cymedroldeb, wrth gwrs, does dim lle i feddrod na gormodedd o gwbl, mae hwnna'n bechod. Ond mae yna wahanol farn yn mynd i fod a cydwybod a rhywbeth fel yna. Neu gwylio'r teledu, neu mynd i'r cinema, neu'r theatr falle, neu faint i ni'n ymwneud â chwaraeon, neu ffordd i ni'n gwisgo, steil ein dillad ni, beth sy'n fwy bydol na'i gilydd. Mae pob math o bethau. Pethau lle ni'n gweithio allan ein iachawdwriaeth ein hunain, chi'n gweld? Ac i rai bydd rhywbeth yn boen cydwybod, bydd yn pigo am resymau amrywiol. Ac i rywun arall bydd ddim, a mae hwnna'n gallu creu gwrthdaro. Na'r potensial yw cael gwrthdaro yn eglwys Iesu Grist. So mae'r apostol yn disgrifio rhai yn gryf a rhai yn wan. Yn ôl cydwybod yw hyn, sensitif a ddim mor sensitif falle os mynwch chi. So mae'r cryf yn cael ei disgrifio y Cristion sy'n gwneud rhywbeth fel bita cig, a dwi ddim yn boen cydwybod iddo fe, dwi'n poeni dim. Y gwan, neu'r sensitif i gydwybod, dwi ddim yn bita cig, achos mae'n sensitif. Mae'n pigo ar ei gydwybod, mae'n aflan iddo fe, oherwydd y cysylltiadau gyda'r duwiau paganaidd. A mae'r apostol wedyn ni, mae'n sgrifennu yn pennod 14, a mae'n rhoi 4 rheol i ni ynglyn â hyn. Y rheol cyntaf, yn yr adnod cyntaf, yw i dderbyn ein gilydd, fel Cristnogion. Na'r peth cyntaf, pob un sy'n ymddiried ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, i dderbyn ein gilydd gyda chymdeithas gynnes, heb drio newid cydwybod y persona ar y math yma o bethau. Derbyniwch i'ch plith unrhyw un sy'n wan neu ffydd, ond nid mwyn codi dadleuon. Derbyniwch eich gilydd yn Iesu Grist a cael cymdeithas yn yr arglwydd Iesu Grist. Heb geisio newid, dylanwadu ar gydwybod rhywun arall. Mae'r apostol yn mynd i drafferth fan hyn, mae'n pwysleisio dan ddylanwad yr ysbryd glân, a dyn ni ddim i fod, mae rhaid ni fod yn ofalus iawn, rhag dylanwadu ar gydwybod Cristion arall, ynglyn â materion fel hyn. Dwi ddim yn sôn am bechod, dwi ddim yn sôn am gynnwys yr efengyl, na dim byd fel yna nawr, y pethau ein ni'n galw nhw'n bethau eilradd, fel ein ni'n gweithio allan ein iachawdwriaeth. Dyn nhw ddim yn cael eu gwachod, y Beibl yn gweud pidiwch, ddim yn gweud dim byd. Mae ni'n gweithio mas y pethau yma yn ein bywydau ni. Felly, derbyniwch yn Iesu Grist. Ni'n dderbyniol i Dduw yn Iesu Grist. Derbyniwch eich gilydd yn yr arglwydd Iesu. Yn ail, peidiwch a bychanu eich gilydd. Mae hwn yn demtasiwn i'r cryf, medda'r apostol Paul. Peidiwch a bychanu. Mae un person, neiff e ddim bita cig achos y cysylltiadau gyda'r duwiau. Gallai hwnna ddigwydd heddi yn rwydd. Meddyliwch chi am rywun sydd o gefndir Muslemaidd, Muslim background believer, falle bydde fe yn teimlo'r un peth gyda cig halal. Achos bod wedi dod nawr o'r cefndir yna, dwi'n eisiau dim byd i wneud â hwnna eto, rhagor. A dwi ddim eisiau. Wel, oce, mae rhaid ni beidio bychanu y person yna, ond parchu ei gydwybod yn y mater yma. Yn drydydd, mae rhaid peidio a barnu ein gilydd. A mae hwnna'n demtasiwn, medda'r apostol Paul, i'r gwan, i'r sensitif ei gydwybod, sydd yn ofalus ynglyn â rhywbeth, mae e'n ymwybodol na ddyle fe ddim wneud rhywbeth, dilyn rhywbeth, beth bynnag yw e. Ond mae temtasiwn iddo fe i farnu'r un sydd ddim yn teimlo poen cydwybod ynglyn â rhywbeth. Ac ni'n darllen hynny yn adnod 3 a 4. Rhaid i'r sawl, adnod 3b, lle ni. Rhaid i'r sawl sy'n ymwrthod beidio a barnu y sawl sy'n bwyta, oherwydd mae Duw wedi ei dderbyn.
a ni beidio barnu. Ac yn bedwerydd, dyle pawb fod yn siŵr yn ei feddwl a'i gydwybod ei hun ger bron yr arglwydd. Pam mae e'n gwneud rhywbeth neu ddim yn gwneud rhywbeth? Mae'n bwysig bod e'n gweithredu trwy ffydd. Bod ni'n gwneud ger bron yr arglwydd. Beth bynnag ni'n gwneud, neu ddim yn gwneud. Bod ni'n gallu bod yn dawel ein meddwl o flaen yr arglwydd, bod hyn yn gywir, bod e'n iawn, ger bron yr arglwydd. A sylwch, falle bod chi wedi sylwi, mae'r adnod mae'n bwysig iawn. A reit ar ddiwedd pennod 14, mae popeth nad yw'n tarddu o ffydd yn bechod. Popeth. Gallwn ni wneud unrhyw beth sydd yn waith da yn y bywyd Cristnogol, os nad yw'n tarddu o ffydd, os nad yw'n golwg ni ar blesio'r arglwydd, os nad yw'n golwg ni bod ni'n credu ac yn pwyso ac yn disgwyl wrth yr arglwydd, bod ni'n gwneud allan o gymhelliadau eraill, mae'n bechod. Dyna pa mor bwysig yw ein cymhellion ni, a'n cydwybod ni, ger bron y Duw. Nawr te, mae'r apostol wedi ni, mae'n rhoi 3 reswm pam mae'n rhoi y rheolau yma. I ni dderbyn ein gilydd, peidio bychanu, peidio barnu, bod yn siŵr ein meddwl a'n cydwybod. Mae y Cristion arall wedi ei dderbyn gan Dduw yn Iesu Grist. Dyna sy'n gwneud ni'n dderbyniol ger bron Duw, i ni'n dod nôl i fyna bob amser, i ni'n dderbyniol yng nghyfiawnder Iesu Grist. Nid os i ni'n bita cig neu beidio, neu wneud rhywbeth arall neu beidio. Mae'n cyfiawnder ni a'n derbyniad ni yn Iesu Grist trwy ffydd. Felly, mae'r person arall, mae'r Cristion arall, y brawd, y chwaer, yn dderbynio, a mae rhaid i ni ei derbyn nhw. Mae'r Cristion arall yn awyddus i ogoneddu Iesu Grist hefyd. A fan hyn mae rhaid ni fod yn ofalus i beidio a cheisio darllen cydwybod person arall. Peidio barnu bod ni'n deall bod cymhellion person arall yn anghywir. Mae rhaid ni fod yn ofalus iawn. Mae dim ond fi sydd ar cymhellion iawn, dim ond fi sydd ar cydwybod iawn, dim ymrawd neu'n chwaer. Na. Mae nhw yn gwasanaethu'r arglwydd ac yn dod i'w cysgliadau nhw o gariad at yr arglwydd ac yn dymuno ei wasanaethu fe. Wedyn ni, yn drydydd, i ni'n weision Iesu Grist ac i ni'n atebol Iesu Grist. Nid i'n gilydd yn y materion hyn. I ni'n gofio rhoi cyfri i'r arglwydd Iesu Grist. A mae hwnna wedi dod yn glir iawn yn Mhenod 14. I ni'n atebol iddo fe. Ac felly, i grynhoi 14, y cryf byddwch yn ystyriol o'r gwan. Peidiwch â bychanu. Y gwan, peidiwch â barnu. Y llall, y cryf, a dilynwch eich cydwybod. Nawr yn y bennod yma, 15, mae'n sôn am gyfrifoldeb y cryf felly. A mae'n ddyletswydd arno ni rhai cryf gario. Be sydd gyda ni yn Gymraeg yw goddef. Dyw na ddim y cyfieithiad gorau, mae'n ei ofon. Dwyn, yn yr ystyr, nid dwyn stil, ond dwyn cario. Cario beichiau'n gilydd i ni fod i wneud. So, mae person cryf yn gallu codi pwysau. A yw hwnna sy'n nesaf dy fi, nhw'n cofio. Chi'n cael cystadlaethau yn yr Olympics cryfder. A un ffordd i fesur cryfder yw faint o bwysau mae rhywun yn gallu codi a cario. Nawr te, beth sy'n nodweddu felly person cryf yn beth dylen nodweddu person cryf yn yr eglwys? Yn gallu cario
y gwan gyda'i gwendidau. Dyna sydd yn nodweddu'r cryf, nid gwasgu lawr, nid trial newid person a gorfodi person i weld popeth yr un ffordd â fi. Nag e. Cario, cydymddwyn, bod yn ofalus gyda'r gwan o ran cydwybod, nawr y sensitif o ran cydwybod ynglyn â. A weithiau, gallwch chi, weithiau byddwn ni'n falle'n dod o dan categori y cryf am rhywbeth, weithiau byddwn ni'n dod o dan categori y gwan am rhywbeth. Byddwn ni'n gweld pethau wahanol yn y materion hyn. Felly, mae'r cryf i gario y gwan, i gydymddwyn. Nid trial bod pawb yn gorfod gweld pob peth, yn enwedig y pethau eilradd i ni'n gweud fan hyn nawr, yr un ffordd â fi. Nid plesio ein hunain. Nid defnyddio y rhyddid cydwybod sydd gyda ni i sathru ar bawb arall. Bod pawb yn gorfod gweld fel i ni'n gweld pethau, beth bynnag yw e. Rai roi enghraifft, chi'n yfed alcohol. Dyle pawb bod yn rhydd i yfed. Na, bydd rhai pobl am resymau da iawn ddim yn neud hynny. A mae rhaid ni beidio treul gwasgu ar ein gilydd yn yr ystyr hynny. Plesio ein cymydog. Nawr, mae eisiau egluro hwn. Plesio ein cymydog lles ac adeiladaeth ysbrydol. I ni ddim yn plesio pawb, wrth gwrs yw hwnna'n anghywir yn y Beibl. Nid plesio pobl o ran cynnwys yr Efengyl, bod ni'n gallu newid yr Efengyl, a llawer o bobl yn cael eu temtio nawr a pwysau o newidwch hwnna, tynwch hwnna mas o'r Efengyl i fod yn mwy soft ac yn y blaen. Nid dim byd fel yna i ni'n sôn amdano, wrth gwrs. Nid plesio ein gilydd o ran cadarnhau pechod. Dim byd fel yna. Allwn ni ddim wneud hynny. Ond gwasanaethu'n gilydd lles unaid. Fel bod person yn gallu gwasanaethu'r arglwydd yn ôl i gydwybod, ger bron Duw. A peidio cael ei wthio i wneud rhywbeth yn erbyn i gydwybod a cyflawni pechod. A cwmpo nôl. Dyna beth yw'r nod y fan hyn. Fel bod lles a bydd ysbrydol ein gilydd mewn golwg gyda ni. I ni meddwl o hyd am les ysbrydol ein gilydd. Nid bod pawb yn gweld pob manylun yr un ffordd a'i gilydd. Lles ysbrydol ein gilydd, fel bod ni'n byw yn agored ein cydwybod ger bron Duw ac yn wasanaethu'r arglwydd a cydwybod clir. Dyma beth mae rai nhw chi'n gwybod pwy yw Stewart Olliott, mae gyda fe esboniad ar y Rufeiniaid, ac oedd un frawddeg wedi'n haro fi wythnos yma, dyma hi. There would be a revolution in all our churches if this teaching were adopted. Wel, wy'n rhoi e fyna, ger eich bron chi. A wy'n gorfod meddwl amdano fe hefyd. There would be a revolution in all our churches if this teaching were adopted. Mae ein nod mawr ni yw cynnal ein gilydd, gwasanaethu'n gilydd, deall ein gilydd, a parchu cydwybod ein gilydd ar faterion eilradd sydd gyda ni mewn golwg fan hyn. A nawr mae'r apostol yn rhoi 3 reswm dros hyn. Pam ddylen ni fod yn cario, yn cydymddwyn, yn cario'n gilydd fel hyn, cario gwendidau rhai sy'n eiddil eu cydwybod. Yn gyntaf, a'r prif beth yw esiampl Iesu Grist. A mae'r apostol Paul sawl gwaith yn defnyddio esiampl agwedd meddwl aberth Iesu Grist ar y groes i ddysgu ynglyn â dyletswyddau ymarferol. 2 gwaith, allai feddwl, 2 waith arall yn benodol. Yn 2 Corinthiaid 8 a 9 fyna mae'n sôn am roi arian i gynnal Cristnogion tlawd sydd mewn angen, a mae'n apelio am roddion. A beth mae'n defnyddio? Iesu Grist. Yr hwn oedd yn gyfoethog, yn dod yn glawd
ein mwyn ni. I ni gael ein cyfoethogi trwy ei glodi. Mae'n sôn am rhywbeth mor fawr a dyfodiad Iesu Grist, a'i waith, gadael y nefoedd, ei ddaros dyniad. Ac os i ni mewn perthynas byw ar arglwydd Iesu, dyle bod i agwedd meddwl yn dod yn agwedd meddwl i fi, wrth gwrs. Mwy a mwy a mwy. Wedyn, Philippiau 2, mae'n sôn bydded ynoch y meddwl hwn. Parchwch eich gilydd, rowch y blaen i'ch gilydd. Nid stwffo mlaen o flaen eich gilydd i gael blaenoriaeth. Na, rowch y blaen i'ch gilydd. Parchwch eich gilydd yn yr eglwys. Ac wedyn, daros dyniad Iesu Grist. I fod yn dduw, gyda Duw, ar ffurf Duw, yn dod yn was ac yn geithwas. Ac yn ifydd hyd angau. Dyna beth mae'n defnyddio. Felly, mae cadw golwg ar y groes yn bwysig trwy'r amser, gyda phethau ymarferol, gyda bywyd ymarferol, bywyd ymarferol yr eglwys yn ymwneud â'n gilydd. Mae'n bwysig yn ôl disgeidiaeth yr apostol Paul yn y Testament Newydd. Meddiwch am yr arglwydd Iesu te. A fi unrhyw un mor rydd o boen cydwybod eriod? Na, wrth gwrs. Dim poen cydwybod gan yr arglwydd Iesu, ac yntau yn dduw, ac yn ddibechod, ac yn sanctaidd, ac yn lân. Dim poen cydwybod o gwbl. Gwbl rydd. Hawl i blesio ei hunan yn llwyr, heb gyflawni unrhyw bechod o gwbl, wrth gwrs. Ond mae'n dewis. Dod mewn cnawd, dod yn wirfoddol i wasanaethu eraill. I wneud ei hunan yn was. I roi ei hunan. I gyflawni ewyllus y tad, a ewyllus i achub ei bobl. A hwnna ddath yn beth mawr iddo fe, oedd e'n darostwng ei hunan i ewyllus y tad, a gwaith mawr ar efengyl, a gwasanaethu trwy roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Ac oedd hynny'n golygu, medda'r apostol Paul, derbyn baich, gwaradwydd aniwiol dynion. So, ni'n troi nawr at y drydydd adnod, oherwydd nid ei blesio ei hun a wnaeth Crist i'r gwrthwyneb, fel y mae'n ysgrifenedig, y mae gwaradwydd y rhai oedd yn dywaradwyddo di wedi syrthio arna fi. Mae eisiau esbonio'r gair gwaradwydd, ni'n mynd iwso fe bob dydd, so'n credu. Gair gwaradwydd yn Saesneg, reproach yw'r gair, reproach. So, gweld bai. Rhywbeth gallwch chi bwyntio ato fe fel bai yn rhywun. So, mae'r gweinidog yn y Testament Newydd yn ei fywyd i fod beyond reproach. Bod neb yn gallu pwyntio at fai amlwg yn ei fywyd pechod amlwg yn ei fywyd sy'n cael ei oddau. Beyond reproach. So, reproach ydy gweld bai, cyhuddo. Dyna di'r gair, gwaradwydd yn Gymraeg. Ac nawr te, mae'n dyfynnu y salm sydd yn gweud bod gwaradwydd y rhai oedd yn dywaradwyddo di wedi syrthio arna fi. Dafydd sy'n siarad, ond mae'n amlwg yn y Testament Newydd, mae'r salm yn cael ei ddyfynnu gymaint, bod e'n rhagolwg o Iesu Grist. Bod e'n cael ei gyflawni yn Iesu Grist. So, beth i ni'n gweld fan hyn? Mae yna elfen mewn pechod, mae yna nodwedd, ingredient mewn pechod sydd yn waradwydd. Okay? Beth mae hynny'n golygu yw bod ni yn gweld bai ar Dduw. Bod ni gwaradwydd yn erbyn Duw yw hwn. Ac wrth gwrs, mae hwnna yn ganolog i beth yw pechod. Mae pechod yn wrthryfel yn erbyn Duw. A mae gwaradwydd yn golygu bod ni yn ein pechod ac yn ein hairlligrwydd
yn gweld bai ar Dduw trwy anghytuno gyda fe, trwy anifuddhau iddo fe, trwy fynd yn ffordd yn hunain, wrth gwrs. Gwaradwydd, i ti'n wrong, wyt ti'n anghywir, i ni'n gweld bai. Na, ti ddim yn iawn fan hyn, fel hyn sy'n iawn, dwi'n gwybod beth dwi eisiau mynd fel hyn, dwi eisiau gwneud hyn. Dwi eisiau meddwl hyn, neu beth bynnag yw e. Felly mae'n ingredient, mae'n gynhwysyn mewn pechod gwaradwydd yma. Mae'n rhywbeth erchyll a gweud y gwir, mae'n rhywbeth afiach. Bod dyn yn gallu beio Duw. Bod dyn fel petai yn gweud, ti sy'n anghywir. Ti sy'n wrong yn gofyn y pethau yma i ni, yn dweud y pethau yma wrtho ni, fel hyn mae fod. Fi sy'n gwybod, fel hyn sy'n iawn. A nawr te, mae'r arglwydd Iesu wedi dod i wasanaethu a cymryd baich y gwaradwydd yna arno fe ei hunan. Dyna beth mae wedi dod i wneud wrth farw ar y groes. Ac oedd dim byd yn fwy gwrthyn i Iesu Grist na yr elfen yma o waradwydd yn erbyn Duw. Oedd dim byd yn bellach oddi wrth Iesu Grist na'r beio Duw yma, a cyhuddo Duw. Dim byd yn bellach. Ond mae wedi dod, a mae wedi bod yn fodlon i gymryd e. Pan oedd pobl yn prynu ac yn gwerthu yn y demo, oedd e'n dristau. Oedd e'n wrthin iddo fe. Mae'n troi, hwnna sy'n nesed, mae'n troi'r byrddau, wrth gwrs. Achos beth oedd dyn yn wneud yn sathru ar drefniadau Duw ar gyfer y dema. Beio Duw, cyhuddo Duw, gwrthryfela yn erbyn Duw. Oedd e'n wylo dros Jerusalem, oherwydd bod nhw'n mynd i wrthod Duw trwy wrthod i fab, trwy wrthod gwaredwr. A pan mae bobl yn cael eu herlyd, mae e'n sefyll gyda nhw. A mae'n gweud wrth Saul, dyna fi nesaf, chi'n cofio, pam yr wyt yn fy erlyd i. Pam yr wyt yn fy erlyd i. Mae'n cymryd arno fe ei hunan. A dyna nath e ar y groes. A dyna i ni'n mynd i gofio bod e wedi cymryd ein pechod ni, gan gynnwys yr cynhwysyn o waradwydd. Beio Duw, cyhuddo Duw, wrth anifuddhau a gwrthryfela yn ei erbyn. Mwyn i ni gael gras, wrth gwrs, gras maddeuant, cael gras i edifarhau, cael gras i droi at yr arglwydd, cael gras i ddod nôl ato fe, a profi maddeuant a cael calon newydd ganddo fe. A beth mae'r apostol Paul yn dweud yw, beth yw mynd heb rhywbeth mwyn parchu'n gilydd o gymharu ac aberth Iesu Grist. Dyna beth mae'n dweud wrthon ni. Beth yw pidio bita cig ragor, fel mae e'n gweud. Mwyn y brawd arall, beth yw hwnnw? O gymharu ac aberth Iesu Grist drosom ni. Mae'n rhoi yn y cyd-destun a'r persbectif hynny, yn y ffordd i ni'n ymwneud â'n gilydd. Mae unrhyw aberth fach i ni'n fodlon wneud heb rhywbeth i barchu'n gilydd, dio ddim byd. Yng ngoleuni y groes. Yn ail, mae anogaeth yr ysgrythur. Mae'n dyfynnu o'r salm, wrth gwrs, ysgrifennwyd yr ysgrythurau mwyn ein dysgu ni, mwyn i ni trwy ddyfal barhad a trwy anogaeth o i ddal ein gafael yn y gobaith. Beth i ni'n dysgu yn yr ysgrythur yma? Wel, mae Dafydd yn wynebu anawsterau, wrth gwrs. Mae e'n cael pobl yn ei erlyd achos bod e'n ddiwiol, a mae'n dal ati. A mae'n dod ar cyfan ger bron yr arglwydd. A mae'n profi bod yr arglwydd gyda fe. Mae'n profi diddanwch yr arglwydd. A mae'n dod trwyddo fe gyda gobaith yn yr arglwydd. Ac ni'n gweld wedyn Iesu Grist. Yr un peth yn cymryd hwnna arno fe ei hunan, fel ni wedi gweld. Ac mae'r ysgrythur yn ein dysgu ni, siwr di bod yn amyneddgar. Siwr di brofi anogaeth yr arglwydd, wrth i ni fod yn amyneddgar a charu'n gilydd.
A trwy ddod wedyn i obaith yr Efengyl, gadarnhau'r gobaith trwy amynedd, fel mae pennod 5 o'r Rifeiniaid yn ein dysgu ni. Ac yn drydydd, mae Duw ei hunan, achos mae yn ffynhonnell pob dyfal barhad ac anogaeth. Mae Duw yn mynd i roi nerth i ni, i fod yn amyneddgar a'n gilydd, i fod yn ddyfan, i fod yn i gael ein hannog, i gael diddanwch, i gael tangnefedd yn ein calon ni, bod yr arglwydd gyda ni yn ein nerthu ni wrth i ni wasanaethu yn gilydd a dod i obaith. Ac i orffen yn gyflym, y canlyniadau yw lles ac adeiladaeth ysbrydol, bod person arall ddim yn cyflawni dim byd yn groes i gydwybod ac yn cyflawni pechod, bod person arall ddim yn cwmpo nôl yn y ffydd. Adeiladu'n gilydd yn y ffydd yw y nod fan hyn. A mae hynny'n dod â gwir undod mewn eglwys, lle mae concern ysbrydol dros ein gilydd. Ac wedyn ni, mae mawl yn codi sydd yn dderbyniol i'r arglwydd. I ni fel côr ysbrydol wedyn ni, mae llun côr dy fi, nid côr llythrenol, wy'n sôn amdano. Mae rhai pobl mewn côr, rhai sy'n gallu canu wrth gwrs. A mae'r côr gorau yn symud gyda'i gilydd wrth gwrs. Bob amser, gyda'i gilydd, yn un. A mae eglwys fel hyn, medde'r apostol Paul, gydag un frydedd, un llais fel hyn, yn ei hawydd i wasanaethu ei gilydd, yn dod â mawl derbyniol ger bron yr arglwydd. Wel, ni'n diolch am y geiriau hyn. Mae'n rhywbeth eitha ymarferol yn ein ymwneud â'i gilydd, ond beth i ni'n gweld yw sut mae cofio angau'r groes a cofio beth nath Iesu Grist droson ni i fod i ddylanwadu ar y pethau mwyaf ymarferol yn y bywyd Cristnogol. Mwyn i enw. Amen. Wel, ni'n trod at yr emyn nesaf. Crist fo yn fy neffro pan mae'r wawr yn torri. Gydol dydd o weithio gyda mi bob awr.
Diolch i ti Arglwydd am dy air. Diolch yn fawr i ti am ein gilydd fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist. Wnei di'n helpu ni yn y teulu yma i adeiladu ein gilydd. Wnei di helpu ni barchu cydwybod ein gilydd o Arglwydd, a wnei di helpu ni gofio a cadw golwg cyson ar y groes, a cymhwyso egwyddorion y groes i y materion ymarferol hyn. Arglwydd, diolch am dy air i ni. Diolch am ein dysgu ni Arglwydd. Helpa ni yn ein ymateb i ti. A bendithio ni nawr yn y cymryd, yn enw Iesu Grist. Amen.